Ani gulap barwi tongkha. Sat saka o naithok naithok khai. Eko yang area khe kisa khum kaijak. Oro khe eko khum kakjak bo barwi tongkha. Naithok khe, naithok khe barkha. Twi lujung lujung mang sato haino khum barwi maya belai twi ma luo. Bo naithotok khe. Yang khe ani mui masing. Ani mui masing. Hasing rok. Hasing. Omo khai omo kaisa mosola. Omo khe hasing, goyang tongo, hwnkhe moso. O mosono ang masa suka, dui tin sapta, mas kaisa de masai tongo. Kosoi. Kosoi bo kaio yango, mwkhwrai tongo. Hwnkhe mui masing. Thalik rok, thalik rok. Ani yango mui masing kaijak. Saka top rogo ba kaimani aswk kwrwi ya buphang. Haphano eko kaisa chadok rok wngmani hai ma tongo. Twi ma luo salni waitham ma luo phung sari kibo hai khe ono mwthangwi simi satung tongmani bagwi norok naiwi mano. Ani mwkhang kaimani next time ang teibo kaisinai hinwi tongkha. Tei paiwi tei kwrwi wngkha aswk jani tongma baino kaibai kha aswk hambai. Phung kaham jotono no.